tabuk kisah oro Facebook live finally nangka tamnoi salni romoi lungui tongmani bithirok to chawi tongo haifano tini covid test lai nimani covid positive ka engkai amoni bagoi ang jotono koinan musungo tangnai salni romoi jebor rok ani gana gini feka tai tini fungrogo jebor rok phai malai thangka covid test claimani sakang jottoni phaising ang koijawo je angmai malai kha o salnuyo jottono kisa covid test clai jadi hinayani koimu tamni ba haya kaisum saimia sabo tamung tongno abuni bagai jottono na ani koimu covid test clai na jabaidi abono ani koimu jottono kam kurung tongdi jottono covid nai haksalo tongdi jottono kam kurung tongdi asukno hambai